Nyob zoo tsoom phooj ywg txhua tus na. Ya plaws ob tug noog cov noog zoo nkauj na, tus dawb zoo nkauj pem ib khub tab tom haus dej. Cov no yog cov diab qhov quav na, diab khav lauj na. Los kev tug ntxiv thiab peb tug. Cov noog mas zoo nkauj tshaj, koj pom peb tug uas txawv tshaj cov. Peb tug no mas txawv tshaj cov na, yog ib khub, ob khub, tej zaum cas yuav muaj ob khub na. Cov no mas los ua khub zoo nkauj na tsoom phooj ywg na. Zoo nkauj tiag tiag, ob tug pem na. Zoo nkauj tshaj cov noog diab qhov quav na. Plaub tug na tsoom phooj ywg na. Cov no plaub tug na. Dab dej heev tshaj plaws, zoo nkauj kawg li. Tsis tshua lam pom cov chaw uas muaj diab haus dej coob npaum no na tsoom phooj ywg na. Nej txhob xav tias poov diab na, nws tsis yog. Yog cov niag pas dej diab los kam ces diab cia los xwb. Tab sis cov diab no mas coob kawg, tab sis koj saib yeej muaj kiag li ob plaub tug, tam sim no mas plaub tug, tam sim no peb tug ib ya mus rau qhov twg lawm, ya mus dab qhov twg lawm, tshuav ib tug tseem tab tom dab ya plaws thiab. Zoo li no na. Coob npaum li no tab sis diab zoo ib yam, tab sis mas los kiag ib tug txawv txawv los no ces tus txawv txawv no yog tus zoo nkauj dua ntais ntham no na. Koj saib na, ob tug no na ib khub no, ob tug ib ya mus rau qhov twg lawm, los plaub tug na, zoo nkauj tiag tiag, txawm ya tsaws nkaus thiab. Zoo nkauj tshaj. Tus noog no kuv tsis tau pom dua na tsoom phooj ywg na. Kuv tsis tau pom dua hais tias kuv twb tua los kuv yeej tua tsis tau, ho cuab los kuv yeej cuab tsis tau na. Cov noog muaj ntsis dawb es lub taub hau dawb dawb es tab tom da dej no na. Zoo nkauj tshaj tsoom phooj ywg. Muaj ib nyuag thawb kom deb zog xwb. Thaij deb no na tsoom phooj ywg na. Peb thaij cov deb deb no ces nws pom tsis tshua zoo ces peb rub kiag xwb. Thaum koj muab thaij deb ces tej thaum yuav ntis koj lub koob xov tooj na. Koj xov tooj yuav ntis ntawm cov nplooj nws thaij no ces thaij tau tsis pom tas no na. Ces thaum koj muab rub kom pom loj loj no ces yuav txiav ib co noog uas nyob ob sab tawm thiab no. Diab los coob tiag tiag. No mas kuv nqes kiag hauv tus dej ntws na. Kuv ua lub ntxhoo rau hauv tus dej kiag ces tam sim no kuv tej ko taw ces ntub dej ntsuav xwb na. Kuv ntub dej thaij xwb na. Thaij taug dej rau pem na. Thaij taug dej rau pem. Yuav tsis nyob tim ob sab ntug thaij ho yuav nyob kiag hauv plawv dej ntag. No ces kuv ua kiag lub ntxhoo rau hauv plawv dej na. Ces cov dej ntws pem los ces qhov daj daj ntawm no yog cov nplooj tsawb na, kuv muab vov kom nws txhob los da rau nram no, nws da rau pem qhov pem xwb sub thiaj thaij tau zoo no na. Koj tsis vov li ntawd ces nws da los no ces nws yuav los nram yus thiab ces nws tsam nws pom thiab nws da dej los txaws ntub koob ces koob yuav, lub niag xov tooj yuav tsis pom, thaij tau tsis zoo ces thiaj li muab nyob deb zog es mam li rub los xwb. Ces thiaj muaj ib ntsawg dub ib ntsawg ci no na. No yog tshav ntuj pheej tsis tshua xis yeem thiab, ces koj rub lub koob ces nws thiaj li muaj qhov tsaus tsaus kaj kaj tsaus tsaus kaj kaj no na. No kuv tsis xuas cov koob zoo zoo thaij na, kuv xuas lub niag xov tooj Davidi thaij xwb, thiaj li pom tau tsis zoo na. Ho cov pom zoo es los ze ze loj loj los tseem pom mas kuv xuas koob Sony thaij na, mas thiaj pom li ntawd. Ho tam sim no ces kuv xuas xov tooj thaij xwb ces thiaj li tsis pom zoo heev na, los peb sawv daws lam saib ua kev lom zem. Nej yuav tsis muaj mus pom nyob rau qhov twg li na, nej yuav pom nyob ntawm kuv tshooj Fev xwb. Nej yuav pom nyob rau ntawd hais tias yog coob npaum li cas xwb. Yog nej xav saib lawm no ces yuav tau ua phooj ywg nrog kuv saib mas thiaj laib na. Tsis li ntawd mas yuav tsis laib thiab. Thiab yuav thaij khaws cia rau peb tau saib rau yav uas lwm hnub es nws tsis muaj lawm na, es nws tsawg tsawg lawm, muaj los muaj tub puas xwb ces peb thiaj tau saib na. Cov diab no mas coob tiag tiag, plaws ho saum taub mas kib kib klob klob kib kib klob klob xwb. Ces cia li tsis nco ntev na. Tsis nco ntev li, cia li yuav tsaus ntuj li. Tam sim no nws nyob rau 2 moos tawm na, 2 moos tawm yuav rau txog 3 moos ntawd xwb. Cov diab no los ntxov na, nws los ntxov nws tsis los lig li tej noog es los da dej tom cov hauv dej kawg kawg. No ces tseem tshuav cov dej mus no rau pem tseem tshuav deb na, tshuav deb mas mus kawg rau lub qhov chaw uas dej kawg. No yog ntawm ntug teb kiag xwb na, puag nram ntug teb no xwb. Ze ze xwb, caij Tseem cav mus li 20 30 nas this ces tuaj txog thiaj tau thaij lawm. Tab sis mas nws, koj mus txog qhov chaw no koj yeej tsis paub hais tias yog muaj neeg da coob npaum li no li no na. Yog li mas koj xav saib lub no mas koj yuav tau ua phooj ywg nrog kuv mas koj thiaj saib laib na tsoom phooj ywg na. Hauv fev no mas yooj yim li, tsuas yog sib txais ua phooj ywg lawm xwb ces koj muaj peev xwm saib tau kuv cov video, kuv muaj peev xwm saib tau koj cov. Yog tias kuv tsis muab kaw rau tom kuv qhov txhob pub leej twg pom ces yeej tso xa tha la nab ces sawv daws yeej pom li na. Yog li mas thiaj li yuav thaij coj los tso rau sawv daws tau saib rau yav laus thiab cov tib neeg uas nws ho yog, nws ho mus ua phab nab nkas lawm. Yav ntuj thaum ub nws yog ib tug me nyuam tub nyiam mus yos hav zoov mus thaij neeg ua si, tua neeg ua si, tab sis tam sim no nws ho los ua phab nab nkas lawm, nws ho yog los ua tas luaj pom, ua nais maum pom, ua nais khu pom, los yog ua ib yam hauj lwm xuas tua lawm nws tsis vaaj mus thaij tom tej hav dej lawm. Nws ho xav saib kawg los tsis vaaj mus thaij lawm. Ces koj saib kuv cov video los tau na. Koj pom li no koj yuav xav tias ua cas mus coob luaj li, cas lub caij ntawd cas kuv mus ho tsis coob, tab sis mas yeej nyo hav tias muaj qee qhov thiaj li muaj coob na. Kuv twb mus thaij thaij tas no los twb tsis pom ib qho yuav coob npaum li qhov no li thiab na. No mas coob tiag tiag na cov phooj ywg na, qhov no yog tua mas tej zaum tua ib neeg mas chob li ob tug na. Koj tua lawv lawv mas tua ib neeg chob ob tug. Yog koj xuas moos cuab mas yuav mag ntau tab sis kuv yuav tsis cuab, kuv yuav tsis tua, kuv yuav thaij rau peb tau saib ua kev lom zem no xwb. Nws coob dhau thiab nws lom zem heev lawm. Yuav yog ib qho ua ib co video khaws cia rau peb tau saib nyob rau Facebook los yog nyob rau tom YouTube kom ntev ntev mus xwb. Yog ib qho video sawv daws nrhiav saib nyuaj nyuaj na tsoom phooj ywg na. Koj tsis yog hais tias yuav lam tau lam pom, neeg txawv teb chaws li kuj pom lawv thaij tau zoo tshaj li peb thaij, thaij tau zoo heev, tab sis nws ho txawv li peb cov uas niaj hnub mus thiab no na. Yog koj yog ib tug neeg ib txwm mus hav zoov thaum koj me koj yeej mus tua tua noog hauv dej mus ua ntxhoo zov noog, koj yeej paub tias lub caij twg noog los lub caij twg noog tsis los no na. No mas kuv yuav tsis tua li mas kuv yuav thaij mas kuv yuav hais lus na. Muaj ib tug phooj ywg hais rau kuv hais tias, phooj ywg, koj cov video koj hais lus ntawd lub caij ntawd koj tab tom thaij koj hais los yog koj mam los kaw? Thaum es peb thaij no mas twb tsis kav ua pa loj na. Qhia rau koj tus phooj ywg paub tias lub caij uas peb tab tom thaij no no ces ua pa xwb twb tsis kav ua pa loj li na. Koj yeej tsis kav noog, koj yeej tsis kav ua nti li na, nyob twj ywm mas thaij nkaus nkaus xwb. Cov noog no thaum twg nws pom kiag yus yog ib qho nrov khaub ib tug ceeb ces ya nrov npeeg ces ya tag nrho na tsoom phooj ywg na. Ces nyob twj ywm thaij, thaij tau tiav tiav mas yuav coj los kaw me ntsis lus xyaw rau kom qhov video no paub hais tias peb mus thaij nyob rau qhov twg thiab cov tsiaj no yog hom tsiaj dab tsi, nws lom zem los tsis lom zem, coob los tsawg no xwb na. Muaj qee tus ces nws twb tsis tau pom dua tej diab liab qhov quav no li. Nws loj tuaj nws kawm ntawv nws cia li mus ua hauj lwm lawm, tab sis mas thaum nws pom no nws ho xav saib ces nws ho paub hais tias, o, yog li cas xwb no na. Ces yog li mas ib tsoom phooj ywg na, yog hais tias cov noog no nws ya plaws loj no ces peb sib ntsib ntawd, o, ceeb kiag ya plaws thiab na. Nws ceeb na nws ya na, yog li ntawd peb mam sib ntsib dua rau lwm qhov video. Nyob zoo nej sawv daws na.